Nungzuite in ah a thu a sinsin, a thu a sinsin in kha pah lo a, Lai Siangtho sinsin uh kum 3 le lang degree, diploma i keh BTh ciang sin uh ahi ve. Jesu khephung ngiat pan maw, Professor Jesu hi ngiat. Tua pana kum 3 a sin uh hi in ah a thu a la teng thei le tuih zong tampi tak pai uh, 70te kisawl, 12te kisawl, dawi khawng zong hawlkhia ziahziah. A thu pen a theih lo om nawn lo. A hiangin bang piang hiam cih leh Jesu a sih le van a kah kikal ni 40, kikal kha khat le ni 10 sungin ah a vek uh a nungtolh mawkin nga khawng bengin ah a pianthak ma uh a nasep teng sem mawkin a vek uh a nungtolh ahih ciang Jesu in ah samkik in ah, tun kuamah gospel zong na pai nawn se dah lel unla, Kha Siangtho nei lopi in ah nawngkai lel in, na vekpi un ah Jerusalem ah kha hong kibuak masiah a ngakin ngak lel, koimah na pai nawn lo, kha loin pilna bek tawh hi zo kei ci ahih manin gospel pai nawn lo dingin kisawl hi. Sawlna a tuamtuam ahi ve. Gospel pai dinga sawlna, gospel pai lo dinga sawlna. Kha Siangtho na neih kei leh lungdamna thu gen lo ding zaw. Kha Siangtho na neih kei leh upa sem lo ding hi zaw. Pilna zong na neih kei leh upa sem lo ding. Ei Zomite i khuazanga upa ut pongmawk in ABC zong limtaka sim thei ngap lo. Tuni tak bang America hin Manglai tampi thuzaksak khawng a pa den di ta in ah, pilna na neih kei leh upa sem lo ding. Pilna nei napi cin Kha Siangtho na neih kei leh upa sem lo ding. Upa 12 cih bang Lai Siangtho ah om lo. Lai Siangtho thak ah maw, upa 12 cih bang om lo. Upa pen sagih bek Lai Siangtho thak ah om hi. Ei pawl in ah Jesu nungzui 100 ci pong in 12 teel pelpal i tak cianga upa sungah Judah siaka zo khat kihel den kei in ah buaihuai mahmah hi. Lai Siangtho thak ah upa 12 kiteel nawn lo. Upa sagih bek kiteel. Bang hangah upa hong piang hiam cih leh nungzuite in ah a neihsate uh gawmin Lai Siangtho thak ah sawma khat om lo. Hi leuleu ahi ve. Sawma khat pen a lui lam hi in ah Lai Siangtho thak ah pen sawma khat cih bang om lo. En pen sawma khat i piak zawhte tam sa mahmah in ah, tukum sawma khat a tamkhiat pen Pa Thangte letsong sang dingin a mai ang kahto hen khawng ci kei. Lai Siangtho thak ah sawma khat om nawn lo. Bang hangin? Tawm lua. Ahih manin ah nungzuite in ah a neihsa teng uh nekhawm, gawmkhawm. Tua panin ah a lompi panin hawm kik in, tua a hawm kikna ah kikhasiat lawhna om ahi ve. Judah mi veve hi napi in ah Greek pau a zang, no kiangah zong piang di tai ve, ni khat nite i pau na hahkat kei uh le maw. Judah mi hi na hia, Greek te laka tamten zaw cia a pau uh pen Greek pau zang bilbel in amau pen Judah mi ahi nam khat le Judah mi hi in a Judah pau a zang pah te pen Judah mi veve hi napi in tawmkhat buaina om den. Tua ahih manin Greek pau a zang Judah namte in ah, guai aw, i neihsa i hawm kik tak ciangin ah, ko Greek pau a zang ka meigongte un ah khuaitan a i ding zah tang kei, no a Judah pau a zang pahte, Hebrew pau zangte kitamtan deuh uh teh cih khawng mipi lakah buaina hong om. Tua ciangin nungzuite in bang ngaihsun uh hiam cih leh, ko Pasian thugen ding, crusade bawl ding le tua sumvai, meigong vai tawh buai zo den lo ding ka hih manun ah, upa teel ding 12 hi lo, sagih. Halleluiah. Tua sagihte pen Kha Siangtho tawh a kidim hi phot ding hi ci mawk ahi ve. A sawma khat tamte ci lo ahi ve. Ei pawl sawma khat a tam nak le upa ngah pong mawk Zomite bel. Hau limlim leng upa kingah ding. Pawlkhat bang upa ut luai cianga sawma nih bang hong khia in, a piakkhiat hat luaisak le sawma khat a tam nang nomination committee ten amah a phawk nadinga sum lompi hong tahto na hi tai ve. Golhguk nam khat mai ve tua zong. Upa dingte pen mi mawkmawk hi lo ding, Kha Siangtho tawh a kidim ngiat kha lungtang a nei dingte hi ci. Halleluiah. A kha mi khempeuh upa ding ci lo leuleu ahi ve. Pilna nei ding hi, hi mawk ahi ve. A pilna nei kei mawk le tua sumsei an kai ding khawng pen nga le nga gawm 20 khawng hong ci mawk le i pawlpi sumsei an sawt den kei deh cia hi thei lo. Upa ding pen Kha Siangtho tawh kidim sitset khitteh pilna zong a nei hong teel un ci mawk ahi ve. A ut khempeuh hong pai thei cih pen Jesu kiang zuatna pianthak nading hi-in ah, upa dingah a ut khempeuh hong pai thei cih la kizang thei lo ahi ve. Kha lungtang nei ngiat ding. Pilna bek nei le la keu lo ding mate. Pawlpi pen hong peipuang nuam ding ahih cianga kha mi hi phot ding, tuate pilna neite hi ding. Tua teng na fit kei uh le ut kei le lo, kei Sia Do Khup zong Emmanuel pawlpi ah tu-in ah kum 20 bang om ta ing in ah, upa ni khat beek sem nai keng ei. A kha lam bel nei bilbel in ah, a pilna lam nei lo ka hih cianga ut lo lel ka hi ve. Upa sep loh khawng pen kha thusim ahi ve. Upa semsem peuhmah pen pastor siampite tawh khatvei teitei kitawng in kitalkawk ahih cianga a nungteh a hau mahmahsa khawng zawng kik mawk ahi ve. Upa nak septe pen a tate khawng khansi ekek thei mawk ahi ve. A hang pen upa hi in siate tawh kibia kha den ahih cia Pasian sathau nilhte sukha kei un. Tawng gawp ding zong hi lo, a sukha sukha lo ding Lai Siangtho in a cih pen kitalkawk mun uh ahih cianga kamsiat lawh leltak ahi ve. Kifit lopi in ut mawkmawk kei in. A zang siam pah ding Topa'n thupha hong pia hen. Pasian Kha Siangtho hong kibuakcilna Sawltak a lian 2 a neu 4 a et ciangin ah, Pentecost ni-in ah Topa Kha Siangtho hong kibuasuk in ah mi khempeuh meikuang zalzal, lei tawh kibang meikuang zalzal in mi khempeuh lawngin pau lamdang khat pau un ah, tua takah amau pau lamdang pen tua i kamtuam pau hi kei le kilawm hi. A hang pen a za peuhpeuh in Pentecost pawipi tawh kituak ahih ciang leitung gam sawm val pana pawi simang pai minam 15 khawngte in ah, tua nungzuite in a kama sa paute pen amau pau tika za uh hi ci mawk ahi ve. Kamphen kul lo. Lamdang sa mahmah. Mipi tungah Kha Siangtho a kibuak masak ni. Lai Siangtho lui buppi ah mipi tungah Topa Kha tung ngei lo in ah, thukhente, siampite, kumpite, Pasian in a teeltuamte tungah Kha Siangtho tungin tua nangawn om den lo. A gen ding, a sep ding, a galdo a zawh ding teng, a zawh ding, sep ding teng, a zawh hun tan khat bek om in, tua ciang paikhia zel ahih manin tawmvei omkhop zong nuamsa lua ahih manin David in ah, Topa aw, na Kha Siangtho kei kiang pan samkhia kei in. Na Kha Siangtho kei kiang pan samkhia ken, na pastor pa uh la mate. David in tawmvei Topa Kha tawh om zong pen nopsa lua ahih ciang phal nawn lo mawk ahi ve. A pa aw, ahi tawh ka sih dong hong omsak lel ve a cih pen tun ei a hai tata in ngah mawk hi ve. Halleluiah. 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 Tua ni-in ah Pasian Kha kibua in, Kha a kibuak nak le bel dai dide cih bang om lo. Sawltak sung buppi na sim lecin, biakinn khatte pau loin a om khipkhep uh a, Kha tawh kidim ahi mawk uh hi cih bang om ngei lo. Kha Siangtho a kibuak nak le bel gamlumna khat om mawk ahi ve. Halleluiah. Tua lai-ah loudspeaker om nai lo pen nungzuite in ah tua Kha ngah cianga awk a, a sei deihna uh pen tua pawi sima Jerusalem khuapi sunga a zin a vak tengin za hi ci mawk ahi ve. Pawlkhat in bel en en in ah a muh tak cianga a kinaipih pen ding a ngaihsut cianga a dang hi lo. Aha! Hihte pen zukham honpi hi lel ei a ci uh hi ci ahi ve. Ken tua mun tak tha ngah ka hi ve. Kei zong a zukham ngei khat ka cia zu dan ken thei ka hi ve. Amah Kha Siangtho nasepna pen khat le khat tungah kibang lo ahi ve. Zu ka nak nek mahmah lai un ah ka lawmte pawlkhat pen zu a kham nak le a kihopih zo nawn lo om ta leuleu ahi ve. Pau nawn lo in amah guak a lu khawng singsing lel ahi ve. A zu mah a ne ahi ve, tua lu singsingte zong a dang ne hi tuan lo. Kihopih zo lo hi mawk, pau nuam lo hi mawk ahi ve. Pawlkhat ta leuleu tua zu a nek cianga a nuihza lua in a muh khempeuh nuihza in, vasa leng khang ci lel tak mawk ahi ve. Oi, aklui khuang khawng ci mawk lel ahi ve. A khuang nangawn amah a nuihza mawk ahi ve. A muh khempeuh nuih nangah tuate nuinui mawk ahi ve. Tua pa zong pen amah a dang ne tuan lo in zu mah ne hi lel ahi ve. Kei pen tua lamsang hi lo leuleu in, zu ka nek cianga zu ngolvei hi inah, kitotpih ding ngam het kei zong kei guak kitawng hi zezen. Zu ne peuh le sia ro khup heh mawk, a khut a khe lik mawk, na ngap uh le ngap khawng ci ci mawk, a kuaman tawng ta kei le, no bang kiphasak khawng ci mawk, kuamah kiphasak ta kei le mate. Hang den kei, gilo peuhmah mawk ahi ve sia ro khup pen, a zu nek lai-a. Mi sum khawng khuksak kekek thei mawk ahi ve. Zing an suk nang kisam ngel dih. A dang ne hi tuan lo, amah zong a zu mah ne hi lel ahi ve. A nek a kibat zenzen hangin a sunga om pen a kibat hang a kilatkhiat kikna kibang lo ahi ve. Tua manin Pentecost ni-in a dan uh tua kha mite a va et et ciang uh a kha nei lote in pen a kinaipih pen ding a tehkak nang a zon uh cianga, aw, zukham uh hi lel ei ci. Kammuh in pawlkhat lamlam e de de se de de a cici khawng, mun khata a lu singsing khawng, mun khata heh banga lei tuana i kei khawng mu kawikawi ahih tak cianga, hihte pen zukham hi lel ei ci. Tua tawh teh uh hi. Kha hong kibuak masakna hi. Sawltak a lian 8 a neu 18, 19 ah, kha kibuakna khat omin hih takah pen kamtuam a pau uh hi ci lo hi. Ahi hangin kamtuam pau lo, a kamtuam pauna thu a kigelh loh hang kilatkhiatna khat om hi. Peter-te, Johan-te in ah crusade bawl in ah thu a ngetsak ciangin, tuate tungah Pasian Kha hong tungin khut kingakna le khut kingak lohna kilamdang lianlian ci mawk ahi ve. Tua pen dawi siampu aisan theih pana a piangthak Simon kici khat in ah, Peter zu le Johan in a khut a ngakna peuhpeuh in Kha Siangtho ngah geihgeih a muh ciangin, kei zong ka khut ngakna peuhpeuh in ah Kha a ngah nangin ah hong leisak un ci-a va kun khak cianga, Peter zu in na sum tawh sekhawm in, nang Pasian vangliatna pen sum tawh na lei sawm hi ci-in phuisam ngah ahi ve. Tua ahih manin kamtuam pau a cih tek loh hang lawn le lawn loh pen kibang het lo hi ding ahi ve. Kei zong hong leisak un ci-a mi in sum tawh dawp ngam ahih teh maw, a kilawng mite tungah a ging khat bel om limlim, kilamdang limlim cih kilang ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih zong pen kamtuam mah pau hi ding hi, a dangte a pau ahih manin kei bang tua lam in ah leksa zaw hi. Sawltak a lian 9 neu 6na ah, Efesa pawlpite tungah Paul in crusade bawlin hong pianthak uh ciangin khut nga-in thu a ngetsak leh kamtuam pau ziahziah uh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kha a kibuak nak le kamtuam kipau ziahziah mawk hi ci. Ute naute, Pasian Kha hong kibuak ciangah pau lamdangte kipau ziahziah hi. Kamtuam pau pen thungetna setpi hi in ah, na mawtawte uh hih lamate auto vive ahi ve. Manual mawtawte i hawl ciangah pen a gear khat tawh a zawh nangte a gear khat, nih, thum, li, nga ci-a a gear khin ni loh kul ahi ve maw. I khut buai zaw deuh ahi ve. Auto-te i hawl tak ciangah bel D a koih in ah, lever siksik mai, hi mai, khut langkhat tangzang kei ahi ve. Kamtuam pauna i cih pen thungetna auto setpi ahi ve. Halleluiah. Tun tua thu ka sau gen ma-a i thunget dan bang hiam cih gen masa phot ding hi ve. Eite adingin na hong sepsak, eite ngetzah val le i ngaihsut zawh loh dongin vangliatna tampi hong hihsak thei. Efesa lian 3 a neu 20 ah tua Kha Siangtho in pen thu i nget tak ciangah, i Topa Pasian kiangah thu i nget ciangin pen i ngetzah bek hong pia ci lo ahi ve. Na kisap tampi tak om hi ve. Thu i nget nget hanga, Topa aw, zingzun hong thazosak in a ci tektek kuamah kiom khol lo ahi ve. Zun tha zo lo a si tam mahmah hi ve. A iang zingsang cia zun tha thei nai ve. Na ngettek lo hanga i nget zah val hong pia hi ci limlim piangthakte pen. Halleluiah. I kisap lohpi khawng ngen kha gawp, i kisappi khawng ngen lo gawp i cianga i Pasian in pen i nget zah sang a tamzaw a val hong pia hi cih thungetna ah nang nget teng lian bek hong kipia lo cih na ciamteh phot uh. Halleluiah. Tua ahih manin eite bangzah takin gina lo uh hi ta lehang eite hong huh dingin Pasian Kha Siangtho hong pai hi. Eite in a kilawm bangin thunget ding nangawn i thei kei a, ahi zongin Kha Siangtho mah in tauna tawh eite adingin hong thumsak hi. Tua Kha Siangtho in Pasian deihna tawh kizui-in Pasian mite adingin hong thumsak ahih manin mihingte lungsim tawng a thei Pasian in Kha Siangtho ngaihsutna a thei hi. Eite in nget dia kilawm bang nangawn ngen thei lo ahih manin muk tawh a kipau thei lo tauna tawh Kha Siangtho in Pasian kiangah hong ngetsak ci. Pawlkhatte in kamtuam pen direct a tung hi inah ei pau tawh i ngette pen bata kipian hi cin tua bel a kamtuam pau lamte in i deih bawl hi zaw deuh ahi ve. Kamtuam pau ta leh ei pau tawh ngen ta leng Kha Siangtho in Pasian zaknop dingin bata pian kik limlim ci mawk ahi ve. Kamphen kik hi ci. Halleluiah. Thungetna i cih pen tun na phawk leuleu dingah na nget zah val hong kipia khatna maw? A nihna ah a nget dan siam lo na hih man Kha Siangtho in Pasian bil tawh kituak a, bang ei pau tawh ngenin kamtuam tawh ngen ta leteh bata kipian kik, a laimal kigual pha tektek kik. Tua ciang kitel mate. Tua ahih leh ei pau in ngen ta leng, kamtuam in ngen ta leng, bata kipian kik veve lel pen i thunget ding a mal i ngaihsutsut sang, aw tu a kamtuam tawh pau pah lel leng kamphen veve vai siang zaw ahi ve. Ei pau a i nget cianga pen i khuak zat kul ahi ve, kamtuam le ei pau a kibat lohna. Ei pau tawh na nget cia pen i khuak in ngaihsut kulin i upate hau pongmawka i teel pawlkhat bang thungen dinga a mai ei seh cianga mi nget dan khat mah la ngen nuam ahih tak cianga Abraham Pasian, Isaac, Jacob Pasian a cih ding pen Peter zu Pasian, Johan Pasian aw. A tua tawh pan pah a khuak zat kul ahi ve. Khatkhat in la a bungbu a nawm sawma ci mawk inah Jacob Pasian, Isaac Pasian, Abraham Pasian aw peuh ci kawikawi ahi ve. Khuak zat kul ahih cianga i ngetkhialh ding kilau ahi ve. Thungenten a ngetkhialh mun mahmah. Topa tuni ka kikhopna uh a tawpna a laizang a patna dongin peuh ci mawk, a tawp pan peuh a pan mawk. Amah ei pau a i ngette ngaihsut ding khuak zat ding tam ahi ve. Ka lo khial kha diam, a mal ka khial diam cih khawng i khuak pen zat ni loh kul inah nuam lo ahi ve. A iang kamtuam i pau cianga bel amah Kha Siangtho in bata a pian veve hi lel inah a mal ding ngaihsut kul lo. Na nget ding nangawn ngaihsut kul lo. Amah aw tu set hi ta inah amah le amah a kisam na sak teng na sunga kha inah, Pa aw, hih ka omna kei tenna inn pen in tunin tua teng tua teng kisam hi cih pen na kisapna khempeuh tua na sunga om kha inah kamtuam pau tawh Pasian kiangah a tenpia hi lel in nang pen ngaihsut kul lo. Pawlkhat ta leuleu in kha thu kha thu ci napi in a kamtuam pen a mal hoih theithei ding ngaihsun inah a Mangpau dana es aw khawng a tam dia hat set chat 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 plat sai chat cui khawng ci kei pong. Tua zong kul tuan lo kamtuam pen. Amah bata kipian in tua a mal hoih ding cih zenzen khawng a kul hi tuan kei. Ci to lel ding phamawh lo. A ut ut a mal kilo ding. A thu pen Kha Siangtho in Pasian bilah a zaknop dinga na kisapna teng a gen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kamphenpa Kha Siangtho gina mahmah le laih cia muang ding na hi ve. Japan gal lai-in ka pa hausa hinah tui khiangah Japan mangpa khuabemte khat bang that ahi ve. Gilo mahmah ahi ve. Aman that loh lai-inah a tanaute amau le amau a tute dawtsak mawk ahi ve. A pu ahih ciang nak dawt ngam loin tawmtawma dawt uh ahih cianga no hong hehpih tawh lai hih panah hong hingkhawi ken cin, na pu nong it uh leh hong dawt lumpak leu cin tua hileh kei a din baih zaw ding hi ci. Gilo luai cia kilau mahmah. Na khuazang unah sing a gol bekbek hong puak un cih ko khua a meng a tun cianga ka pa zong tangko in ah khuapih tuipih makai in ah Japan-te an sing ding tom dia pai. Tang nasep cihtak pen khual a pai uh ahih ciangah thaudan lampi a paina singkang teng khawng khiak mengmeng in ah a lompi a puak. Japan mangpa na kheh lua ka pa thah dih ta. A zum a sam. Na ihmu ahih cianga a thawh ngakin kong a din leh a kamphenpa pen ei mi na hi bilbel in tua in ah Pa Thang aw, ka pu pen a gilo mahmah hi in ah. Tu-in ah hong thawh ciangin ah thu hong sit ding hi in ah. Nang lam kong ngat phei nak leh thu khat peuhpeuh na gen in. Ken a hoih theithei dinga hong gensak lel ding hi in. Kong et nak leh khat peuhpeuh na pau ding ci ta. Japan mangpan ka pa thu sit hi ta. Hausapa aw, an sing a gol vive hong puak un ka ci, a gol vive nong puak hiam? Ci kamphenpan tua teng gen phei. Ka pan zong a mana gen kul ta cia, a gol lam a neu la om ci. A tua teng khit teh Japan pan dong phei kik ai cia, ka pa na kiging loin en phei peuh le a gol lam a neu lam ci. Tua teng phen leuleu. A et phei teh a gol lam a neu lam ci. Phen phei leuleu. A gol lam a neu lam ci. Na kiging man lo ai cia zong ka pa lawmlawm. A gol lam a neu lam bebek tawh. A thu dang mahmah gen lo, a gol lam a neu lam bebek tawh thah ding pana suakta mawk ai ve. Amah a kamphenpa ei mipa na kician mahmah le laih cianga, aman tua Japan mangpa zaknop dia na phensak mawk ai cianga, thah nading pan nangawna kamphen kician peuh leh a gol lam a neu lam tawh suakta ai ve. Kha Siangtho in Pasian lungsim tawh kituak dingin ah i thungetna kam hong phensak hi ci khin ta ahih manin ah a malhoih kul lo, na suak peuhpeuh ci ding. Kei bang ci khaten ah ka kamtuampa uh hong cing mawk in, Sia Do Khup kamtuam a pau cianga, Halleluiah, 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 hanggo, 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 luksai, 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 havasai, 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 cawpui ei, cawpui ei, cawpui ei, ci, ci. A ut le hanggo hen la, a ut le cawpui ei le phamawh kei. I nget pen i ngah ding a thupi le lai ve. Amah kamtuampa uh pen awtu set hi in ah sauveipi thunget nadinga hoih ai ve. Awtu hi lel in amah i nget zawh nawn lote zong i muk bek phun thei lai ve. Hi lel. Sun le zan thu kingen zo. Ei pau ciangah pen i kiangah ten a na theih na hi mawk ahih cianga, Topa Pasian aw, tu sun Sia Do Khup in hun hong zang ding hi, khanlawhna pian nadingin thu ngetsak in, tu sun a ding thungen pen hun zang ding Sia Do Khup in ah, a nuai-a te tungah Kha Siangtho in na a sep ding lo ngal, a dang i nget ding om khol lo mawk ahih cianga, minute 1 khawngah kizo mawk ahi ve. Sia Do Khup hong pai ding hi Topa, ka pawlpi sungah khanlawhna hong piangsak in. Sia Do Khup hong pai ding hi Topa, ka pawlpi sungah khanlawhna hong piangsak in. Sia Do Khup hong pai ding hi Topa, ka pawlpi sungah khanlawhna hong piangsak in. A kizomin thum vei ci lecin a kiangah na taten na ci ta. Oi, i nu'n a ngetsa ngen ngen ci ta naupangten. Tua ciang kamtuam tawh na pau ciangah pen amah, amau theih lo nuam mahmah hi ve. Kei bang kamtuam nak zat mahmah ka hi ve. Kha galdona hoih pen ahi ve. A nak git loh lote khawng, a pasal khawng a simmawh lok kei nupite khawng, a zi khawng a vuavua, a khangualte la vua zo lo in ah, inn ah a zi a vua den keite khawng. Pawlpi sunga kha a taih phadiakte khawng. Thu i ngetsak cianga, Topa hih upa pan kha taih hi ci mawk leng hong tum pah dih ven. Tua i tak cianga a lutungah khut ngan, Halleluiah, i cih cianga, a man thei lo le lai cia, Amen, Jesu min tawh ka kipsak hi, na ci ziahziah hi ta hi. Nuam mahmah ahi ve a zatna pen. Kamtuam tampi tak ka pau mana tuni dong mite mai-ah thu gen a Pasian in hong zang hi. Tua ciangin ah kamtuam pau pen a deih het lo ta dingin ah bel phamawh kei. A deih ta dingin thupi ahi ve. Thungetna setpi ahi ve mah pen. Halleluiah. A telsiam pah ding zong Topa'n thupha hong pia hen. Kei ka pianthak tunga Kha Siangtho in kha tentan hong kahsak ahi ve. Ka kam le kam tuampa uh a kizom lian den hi na, i lasiam Cingpi hi taka zong pai khan cin. Cingpi a upa Lian, Gin Lian. Tua tawh kizawl kai tak ciang ua khualam ka ten lai ua lo kho, lo kilawm. Amau nupa zong hong kuan, kei tawh sun thapai lo kho. Kei a pen kam tuam bekbek pai mawk ahih cianga amau kihopih man lon lo khawh kawma cin. Kam tuam bekbek tawh lo ka khawh leh kihopih ngei lo ahih ciang cim lo tai dih ven. Cingpi upa hong ding to inah, bangbang i ci ha bel no pawl bel a hai pian mah hi lel mawk uh ci ei ci. Lo khawh kawmin tua cianga dawi le kaute kihtak loh nading galdona ka khua uh om in tuate han om. Tua han a thu ngen zel tuate han paninah a paito mual, mual bawk khat om ahi ve. Tua mual tungah sun le zan thungenna Topan hong sawl zel inah laivuanna khat pen kemawh kai ve. Tua ong leng pen leitung bupa evangelist-te khat zong hi kha mah dih veng. Tu dong Mangpau ka taksap keina zong tua i tam ka cihna khat om ahi ve. Khuamial nai lo deuh thu ngen taklak takpi phung hina ko lama tak gol thei mahmah in a nuai pen ngil ahi ve. Tua taka khuk dinin bangbang hi taleh hak lo ding hi mawk ahi ve. Mitsi dih taka kam tuampau thu ka nget le humpi hiam sahang hiam a nak gol tuak lua khat hong pai mawk ahi ve. Ka kiang khawnga singteng sik tan ziahziah hong naih tektek, hong naih tektek in lopa kinawk he hu khawng hong pai phei a, sik tan ten hong naih lo ta kei tawh kimat pian mawk ahi tak cianga halleluiah, halleluiah cin hak kha mawk kai ve. Ka hahtak le lopa nawk ding lah khat zong po lo. Singkang sik tan ding lah takteh lo ngal khat zong om lo. Humpi nelkai lam lo, sahang lam lo in ka launa zong veng in a, laivuanna khat kemawk ka hi ve. Hak het lo ding thu ngen suak ding hi in a, hong naih lo ta i tawh khawng hong nam suksuk ta tawh kibang ahi cia hak kha mawk ka hi ve. Kha tentanna khat, subject khat ki-a ka hi ve kei zong maw. Tua pen ong zo lo mawk ka hi ve. Hak pelpal kha mawk in. Pasian in a tua banga hong sinsak thugenna hong zang nai lo ahi ve. Ei kidim phot lo a mite kihawm thei lo ahi cianga thungetna bekbek. Tua takah Topan pen midang tampi tawh a kibang lo a tu dong hong tonpih mah bangin ka lawmte a seidei ziahziah khempeuh in pen a diakin nui ziahziah ding cih khawng, lam ziahziah ding cih lamsang usapi uh hi. A hiangin Topa Kha Siangtho in kei pen hong kapsaksak mawk ahi ve. Gilo lua ka hih ciang Topa aw, nangmah lungtang kei hong pia in, tua bek thu hong ngensak hi. Na itna lungtang Topa aw kei hong pia in ci-in ah ka lawmte lakah zong, crusade ka bawl uh teh a nak lam kik bek hi-in ah kha tentan ka kah sung pen lam lo zaw in ah ka khitui luan hun tamzaw ahi ve. Leilak khuasau vei pipi bawka thu ngen cih khawng tua lamah Topan hong paipih hi. In ah tua khempeuh teng ka zawh ciangin ah a pusuak ding, a genkhia ding lam in ah Topan hong zang hi. Halleluiah. Tu dong mah kamtuam a paute in ah midang mite tungah thu gen loin Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian thusimte a gengen ahi hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kamtuam pen mi tungah i zat dih loin Topa tungah i zat dih ahi ve. Ken hih takah bang thu gen ding ka hiam cih pen ka hotel ah thu ngenngen ka hih man tuni-a ka sermon ding teng Topan amau kisap tua teng hi ci-in hong pia hi. Zingsangin hua lamate kisap a dang khat ahih manin ah Pasian in sermon dang khat hong pia hi. Amah Topa kiangah na ki-ap-ap cianga tamveipi kha tawh na kibual khit teh tua kamtuam tam na pau mahmah cianga mi lungsim theihna hong pia hi ve. Kamtuam tam na pau zawh mahmah leh mite lungsim theihna hong pia hi ve. Kum 25 Topa na semin Sia Do Khup pen maizum ngei lo, auh ngei lo ahi ve. Mun khatkhatah an hong pia sin aw, mun khatkhatah na tua uh zang pak ni, mun khatkhatah mission a ding na sum tua zah ka va nget hangin a lungsim kawi a hoih lo, piak loh le gensiat hong thuah dingte pawl kiangah Topa in hong paisak lo ahi ve. Tua pen mi lungsim theihna. A zi khawng hoih khol lo napi in thu ngen khawmkhawm leng hong muangmawh dingte khawng hong theisak mawk ahi ve. Mi sa hoih zaw khol lo napi in a zi a muangmawh den kei pasal pawlkhat om ta leuleu. Kha nasep pen haksa mahmah. No pawl zong na kidop ding uh kul ahi ve. Tha ngah tang cia mi zi khawng na kawi tantan uh leh zan thapai amau kawng siling na kipia kik thei ahi ve. Halleluiah. Topa Kha Siangtho i cih pen na khat a thu a kigen ziau dan hi lo in amah a taktak a om hi in ah, a taktak mah i zat ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa Kha Siangtho zat dan mate. Khat veivei ciangah kha na i septe deihsak luai ciangah i thatang zong hong pai nuam mawk ahi ve. A uakat a nikat om ahi ve Kha Siangtho sungah zong. Bawlung suite pen in a khe bek uh a zat ding hi in, khat veivei a zawhnop luat ciang uh a tongkhawng uh tawh lawmte a vat ciangah pen a uakat a nikat ngah thei ahi ve. Khe zat nangah khut zang thei lo ding. Hi ta leuleu. Boxingte ta leuleu a khut bek zat ding hi in, zo nuam luan a khe tawh a pek cianga a lela kikoih leuleu, foul hi zel kawikawi, kilehbulh. Kha Siangtho nasepna sungah zong kha bek zat ding hi in ah, thatang tawh i kopkhak na zahzah pen foul phi ta keng ahi ve. Sonmun, Sonmun, suyo, suyo, ei lamah bek a piau, bek a piau, oi le ei lam ngaw le i leh a ci om thei mawk ahi ve. Bek a a piak le amah a goal mawk ahi cianga a cian piate khial maw. Bek a, bek a piau, oi le ei lam ngawl mawk ei. Kha Siangtho pen kha hi in a kha dana i zat ding in khat veivei i khut i khe tawh i tonsak cianga ei lamah ngawl thei ahi ve. Ko bang kha tentan ka piak leh muallum ten tha na ngah luai cianga dawi hai khat a paikhiat masiah a sung pana naungek sala sal sawm uh hiam, lumsak in a tungah a dian hathat diang mawk in. Amen a piak ciang uh a si mawk ahi ve. Tu dong tho nai lo. Buaina maih ciangah kei bangin va delh kei ka hi ve. Ahi hangin ah a site i, a kha makaipa pen tua a site tawh pakiunau a kinai mahmah hin ki-it lua, dawi hai kei le deih lua ahi cianga a sepna ahih mana, thudang om lo hi kei leh midang khat bang hi leh kul lopi a thong kiat kei ding. Sonmun ei lam ngaw lei leh a cih tuate pawl ahi ve. Kha Siangtho pen kha hi in aman vangliatna a neisa hi in ah ei thatang tawh huh kul lo. Halleluiah. Mi khat siansuah in a tungah na nak dian na zahzah a siang ding hi lo. Crusade ka bawl uh leh ka kamsangnu khat tu hong kap zeza kei. Va pai. Topan bang gen, Topan bang gen ahia, Topan bang gen ahia, man za nem hin. Man nem, Topan bang gen ahia, ka va ci uh leh. Mi khat ka awm tungah hong tung na lua hi ve na, na ci lel tak. Amah thatang zatna tam cianga a kha losa kahna khawng om thei mawk ahi ve. Ka pianthak tung lai uh a ka naupa tun Phualpi a zite pastor khat in om in, Sia Zam Khup. A khe hek bawk niuneu a pai thei lo ciang khut tawh a i ci pai lengleng khat pen pai thu nget ding dam ding hi ci. Tusak deih taka thu ngetsak meksak, tua khit cianga dingtosak, tua ci khit cia diang o ka ci uh leh hong diang ziahziah ta lawmpa. Halleluiah, halleluiah ci, lungdam lua ka vek uh a dam zo ci, awng ziahziah. A zing cianga kikhop kik tete ci pang nuam kaih cianga zing tunga nitakte tua thu gen ding cina Khup bang ci, na hatpahna le ka cih leh zanin hong diangsak gawp cin bawk gawpin kipai thei nawn kei ci. Tua bang dan zong om thei mawk ei. Kha Siangtho nasepna pen i thatang tawh i huh sawm tak ciangin ah buaina tawh kizom den mawk ahi ve. Halleluiah. Tua man Pasian Kha pen Kha ahih tak cianga ama Kha nasepna ngak zo ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Mi sang a lamdang zawzek a Kha Siangtho in hong lawn bel mi sangah hong zang nuam zaw hi leuleu ahi ve. Kei dena kong gen dana ka zu nek lai-a zong pen zu ka nek nak le kitom lo a ihmu thei loin let kul den. Ka pianthakte zong seidei in lam in diang den kei ka hih tak cianga i lawmte heh mawk ahi ve. Nang langdo hup mi tawh kibang lo. Zu ne lecin la mi nek banga ne thei lo. Piangthak lecin la mi pianthak banga piangthak thei lo. Ken phamawhsa lo ka hi ve. Mi tawh kibang lo i nga, mi tawh kibang lo. Mi tawh kibang leng mi tawh kibang ding. I nga ka hi, ken pauna khat nga ka hi ve. Mi tawh kibang lo i nga, mi tawh kibang lo. Mi tawh kibang leng mi tawh kibang ding. I nga ka hi ve. Mi thungetsa ngen zaw, mi seideisa seidei zaw ahih cianga midangte a zat sanga Pasian in zang zaw mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn praise and worship nai lang sung khawng bek a diang saisai nam hi leng mi khempeuh ngeina hin thupha kingah lo ahi ve. Mite dia nop lote i nasep kawmin, i inn ngak kawmin, i anhuan kawmin, i lampai kawm, i mawtaw kawhawl kawm mai na na cihcih zawh leh mi tawh kibang lo zek mah a Topa na zon leh, mi zon sang a uang zaw mah Topa na zon leh, halleluiah, Pasian in hong zatte zong mi tawh kibang lo hang zang dih tai ve. Halleluiah. Halleluiah. Nai bangzah sat ta hiam cih leh nai lang thu gen ta. Gengen lai ding maw? Na ngaihzawh nak uh leh bel gen dih lel lai ve. Sia Thawng No in ah, min bang gen ding cih lungkham mawk, en bang gen lo zaw ding cih a kilungkham hi na ci. Gen ding tam lua, koi pen gen zaw ding cih a kilungkham hi. Ahih leh kha sungah i bual ziahziah khit ciangin ah, a taktakin mi khempeuh i nek ngaihsam hangin ah, mi khempeuh kamtuam a pau ngeingai ding zong hi lo zel ahi ve. A dangte tungah na lamdang bawl theihna, a dang khat tungah Pasian thuhilh ding siamna, a dang khat tungah Kha Siangtho piak siamna, ahi le ahi lo khen theih siamna, a dang khat tungah pau lamdang pau theihna, a dang khat tungah tua pau lamdang a tuamtuam paute a khiatna gen theihna a pia hi. Korin laikhak masa a lian 12, a neu 10 pan a banbanin ah om ding hi. Tua ahih manin Pasian in pawlpi sungah mi khempeuh ama panmun ciat dingah hong bulh hi. Mate, pawlpi sunga mi am khempeuh pen amau panmun ding ciatah Pasian in bulh hi. Bang panmunte pia hiam cih leh a masa in sawltakte, missionary-te nambat khatna koih den ahi ve. A masa in sawltak i cih missionary-te, a nihna a kamsangte, a thumna a laihilhte, tua ciangin na lamdang bawl theite, cina damsak theite, midang a huh theite, vaihawm a siamte le pau lamdang a pau theite ahi hi. A vekpi un sawltak hi lo a, hoihtakin na ngai vo. A vekpi in sawltak hi lo a, a vekpi in kamsang hi lo uh hi. A vekpi un laihilh hi lo uh a, a vekpi in na lamdang bawl zong hi lo uh hi. A vekpi in cina damsak thei siamna nei hi lo uh a, a vekpi un pau lamdang pau thei lo uh a, a vekpi un pau lamdangte a khiatna gen thei lo uh hi. Tua ahih manin Pasian hong piak siamna a hoih pente deihbel in na nei ta un. Ei seidei phuaih pawl in deihkaih to leuleu in, kamtuam a pau lote Kha Siangtho nei lo ci lian mawk i cianga pawlpi a kitotna piang baih mahmah ahi ve. Kha Siangtho pen kideih mahmah bilbel hi tuak. A zu nenete zong Kha Siangtho nei kei teh ci leng hong vua ek thei mawk ahi ve. Ei a kamtuam pau a sei dei lamten kamtuam a zang lo peuhmah hell khukah a khuazangah pai ding sa mawk hi ve. Kamtuam siapipa Paul in ah a vekpi un kamtuam pau theite hi lo hi, ci-in hih pen Lai Siangtho a lui zong hi lo in a thak hi mawk ahih manin ah kamtuam pau loten Kha Siangtho nei lo ci-a i lawm pawlpi pawlkhatten a bulphuh pen na man lo leuleu hi. Lai Siangtho in a cih ei deihna banga aman khel lo mawk ding ahih cianga ama cih pen mah man i sak ding ahi ve. Kum 25 Pasian na ka sepna sunga ka tuahkhak pawlpi upa zong hi kei, sia zong hi se kei, kamtuam zong pau se kei, mi pawlkhat ka muhte pen Sia Do Khup sangin Kha Siangtho tawh kidim zaw si e maw ci-in ka zahtak mahmah mi tampi ka mu hi. Nak seidei mahmah in i gamtat hoih tuan het lo cih pen seidei tuh hi leuleu ahi ve. Made in China. China Kha Siangtho na ngah khak ding uh lauhuai ahi ve. Pasian in pawlpi khat sunga dingin a seidei ziahziah ding zong pia, vaihawm a siam ding zong pia, thuhilh a siam kei ding zong pia, tua a seidei kamtuam tadadadadad a ci keite i paute in bang gen hiam cih a thei dingte zong pia hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian in i pawlpi a dingin guai tua teng deih mawk ei ci-a Pasian hopihna a za ding kamsangte zong a tuamin nei ci. Khat in a veka kithuah khin zo lo ahi ve. Talent tampi a ngahte hampha ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin seidei phuaihten zong kamtuam a pau lo khempeuh dawi dana mu lo ding hi leuleu ahi ve. Kamtuam siapipa Paul ahi ve. Ama khut ngiat tawh mite in kamtuam a ngah ahi ve. Note sangin kamtuam pau thei zaw ka hih manin Pasian hehpihna ka phat hi ci-in Korin pawlpi kamtuam a nak zat mahmahte to ngam, challenge ngam ahi ve aman. Note sang kamtuam tampi pau thei zaw ka hih manin Pasian hehpihna phat hi ngei ci. Halleluiah. A zat dan ding aman Korinte tungah na simsim leteh hoihtaka aman hilh ahi ve. Gentehna in pulpit tung bangah kamtuam zang lo ding. Pau lamdang a paute amau mahmah phattuam nadingin a pau hi a, Pasian thu a hilhte ahih leh pawlpi phattuam nangin a hilh ahi hi. Korin laikhak masa lian 14 a neu 4. Kamtuam i pau pen eima kip nang. Pawlkhat in bel neu gen lo zianin tua kamtuam pen amah bek kipsak ci lel, thugen siamna neih ding hi cin la nei tuan lo ahih cianga ei kip phot lo a bang dia mi kipsak thei ding. Zukham a kikhoi tawh kibang lel ding. I nia zukham tuak a tuk napnap tuak, tuk tuk kei ve pai ve lawmlawm cincin i lawmte phong to in amah tawh bang tawh tuk lelngel. Amah a kip phot lote in mi bang kipsak zo ding. Tua ciang kamtuam pau tek ding, thu ngen ding. Ei kip phot ding mate, zu ne kawm khawngah thugen hi lo ding. I gamtatna siangtho ding, ei a kipa ding phot ding. Tuate mi thu kihilh thei pan ahi ve. Tukum kei a kipan i vekpi in a kipuah phacian ni in ah, kei zong tukum a kipan ka zatep khai ni, tuibukte hong khawl sawm ning in, no zong khawl un cih sermon khawng tawh kua piangthak mawk ding. Nang na kip phot lo a mi kikipsak thei lo. Tua ahih manin kamtuam a paute in amah mah a kip nangin Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian thusimte a gen hi. Kamtuam paupau phot ding, pulpit lote ah, aina na inn sungah na thungetna kamtuam bekbek tawh ki-ap ding. A hiang pulpit tung na tun cianga pen ei pau tawh gen ding. Halleluiah. I siapipa sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, ahi ta zongin pawlpite biak kikhopna sungah pau lamdang kam 10,000 bang ka pau sangin midangte phattuam nadingin a theih ding uh kammal nga bek ka pau zaw ding hi. Paul in kamtuam thupi kei a ci lo ahi ve. Kamtuam tawh deihtaka ki-ap ding, thu ngen dingin no sa zong kei pau thei zong ci amah tua bekbek tawh ki-ap ahih ciang cina khawng damin na lamdang tampi bawl ahi ve. A hiang mipi mai a tunte a kamtuam zang lo a kithei pau tawh gen ahi ve. Kong dina kipan kamtuam tawh gen leng no bang lawh ding. Harbi kete breke sarama gare bikin doro harbi kete breke sere breke no kor gere. bang ai mawk a tua. Na theih lohpi uh. Tua hi tak ciangin Paul in ah mipi mai-ah thu i gen le bel a kithei pau tawh gen ni, ci ahi ve. Halleluiah. A hiangin mipi mai-ah thugen sen i tun nangin bel sun le zan kamtuam pau-a thu ngen ding ki-ap ding. Tuate Pasian in mipi mai-ah hong puak dih pan ahi ve. Halleluiah. Kum tampi gamdung gamvai-ah kamtuam bekbek ka na pau a ka hih cianga tuni-in ah note mai-ah Pasian in kei hong puak ahi ve. Ka khuapihte in hun hong pia nuam ngei lo pa ahi ve. Khatvei zong ka pawlpi uh ah hun zang kha lo ka cia, singgial tai 7 pha ko kiang pan. Nipi ni-a khatvei sermon ka neih nop man bekbek a, tai 7 ciah le kuan, tai 14. Nipi ni ka khe tawh tai 14 lam pai den, singgial ah thu gen. Khatveivei nitak kikhop numeite in hong pia thei ahih ciah a tua ngak nuam lai-in deihtaka thu genin khuamial cianga tai 7 kei guak khe tawh ciah. Sakhi khawng bang kamtuam pau leng lau mahmah hi ve. Kei pen ka paina na kamtuam pau lel ka hih ciah. Halleluiah, rabregen derege sara la la barege derege khawng ci le ngalte sakhite hawk kei lau lua kisa. Tua le mawtaw lampi-a zana khuamial in ah ken dialkang kuang piak hiam a sau zeza khat nei kai ve. Mawza dial tua hiah ka ngawngah okin a kang zeuzau sa, zana kamtuam pau ka cihcih le ka muh tawpna lak kimu buang, lak kimu lo buang, a vom mawtaw lampi a dim a tang lutlutpi khat nam mawk ahi ve. Hih peuhmah bang dawi bang kau hi dia ci thungen kawmah Topa bang cih ding ka cih le Topa nawksuak in ci mawk. La kitel lo vom in gol lo kei, tang lulu kei mawk, mawtaw lam dim kei. Kei zong kamtuam pausa zong lau pian veve kaih cianga nak pau tetek hi lai ve. Topan pai in a cih mana kipai bek hin kilau veve mawk ahi ve. Bang hi ding hiam cih kithei lo ahih cianga pai phei a, cia ka pai phei le dawi na hi lo bilbel in ah a hua lam pek pana ka kamtuam pau a zak cianga sumbawlte kei hong kihta lau lua kisa a na kibom liailuai kei hi in ah. Kamtuam pau in a laizang ka nawk phei leh hopih khuan om lo ahih cianga hopih lo a ci sama ka pai leh khat pan ah sikha hong sa lua dan hi dih ven, hong naih phei in, bang na hia le hong ci phei. Kua na hia le hong ci lo mawk. Bang na hia le hong ci phei. Amah i om omna i zin i vakna khempeuh ah kamtuam i paupau kei tak cianga ei guak Topa tawh i holim a ei i kip phot ciangin en tua Pasian thusim tampi i theih cianga mi i hop ding kammal hong piang pan ahi ve. Mite lungsim ah bang om, bang thu gen ding, tua pen i kamtuam pau tungtawna i ngah ahi ve. Halleluiah. Ahi hangin biakna kibawl thei lo lianga pau lo ding ci mawk ahi ve. I pu sawltak Paul in a sikan a man hoih taka na khung ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin Pasian tanu tapate in zong pen kha belek nei ding. Ka mawtaw hoih mahmah in belek kithuah vet kei na cih leh kuaman hong zui ngam lo ding ahi ve nanga pen. Kei a bel a hoihte hin belek pa lo khawng ci mawk leteh. Ka laihsaih, ka laihsaih. Sihna gun gal khata sa nuam nai kha ngei ci ding. Kuaman hong zui lo ding ven. Mawtaw hoih mahmah cih leh a belek zong a hoih mahmah cia mawtaw hoih ahi ve. Na kha nuntakna a hoih mahmah dinga kha belek zong tuat theih kul ahi ve. Halleluiah. Leitunga seideite i phungpi zunggi thu biakinn ah va kikhawm ka hi ve. Nasia mahmah. Kong i lut pheta gamdang mi na hiam ci he hi mah i cih cianga a that tungah hong kipuak to. Gamdang mite tut nading kibawl in tua takah sabuai khat tungah zikpin i siat nading vang sagih khawng om ahi ve. Leitunga paupi teng maw, Mangpau, Germany pau, Sen pau, Japan pau cih khawng, Piantit pau cihte pawl. Ei pau bel nam liang kei. Tua taka ei theih penpen pau ah siatin ngai leng tua kikhopna sunga thugen la kisa teng kam phen ahi ve. Tua taka a theih pau tek tawh maw, a sensang mahmah. Kei bang pen thupi lo deihte cinah video zaihna pawpaina a kikhop sung khempeuh ei lama ka lah ding zaih ziahziah ding ka cih leh kikhop mas deuh sung teng tourist-te adinga man zaih video zaih khuan hong pia inah kikhop nang kipata bel hong kitum leng cianginah kuaman man zaih thei lo ding, video zaih thei lo ding, Kha Siangtho in na sem ding, biakna pia ding hi hang cinah amau a kisehsa Noah-te mah bangin ah video zaihna a hoih mahmahte teng tul tampi pia mante pawl li tak tawh zaih uh ahi ve. Tua seidei pupite in hun hong manpih ngei kei ven cin ka cih leh ei upmawhna bang dek lo. Pasian phat kilam ziahziah tuate seidei kamtuam pau he ce te re ce re ce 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 re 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 ce a kici kei ziahziah khit cianga beel khat kileng sang ging lianin tua takte a tawpna kha belek kituan tek. Tua ve kha belek nei un ka cih pen. Tua beel a gin cianga kha belek tuan lian. Vekpi a kha belek tuan in ah kamtuam a bei nai lote in a muk phun seseu a ama zak khop beka pau in ah patna thu hong kingen in hun pen ahi ding banga pai in nai tua zah pan nai tua zah kikhawm ding a cih pen i kha pupite pen a nai tawh kikhawm thei ahi ve. En bel kha in na a sep nak le nai om nawn lo cih lama i kham tungah i tuat khak hi in ah Kha Siangtho pen khuahun khempeuh a ukpa hi in ah aman nai a nei lua na hi zaw ahi ve. Kha tawh na kidim mahmah leh a hun zat siam ding. Ei a tawh bel kilehbulh. Nitak kikhopna om lai ding ahih manin a neu a lian i vekin a pai kik ni en ci i ve. Zunggi thute bel ni khata li vei bang kikhawm uh cia hun mante thuzaksakna khat hong pai in. Den ciangin a kikhop kik ciangin tua hong kikhawmsa peuhmah nong pai nawn loh nangun hong kithum hi ci. Ta leuleu thuzaksak dan. I kha pupite kia ka va pai le zong tua ci. A iang a thungetna mual uh ka pai leuleu le ei sang uang zaw e Korea-te. Nakpipi a thu ngen. A mual ngiat pen amah thungetna mual hi in bilam a sate pai lo dih pai ve. Sani antan ni khawnga thu sauvei kingen lua na cih leh pai lo zaw ding. A thungen dinga kipai hi ta zawk a. Thunget ni khawng cia thunget tom deih cih bel hi thei lo leuleu. Thunget ni cia saupi ut tantan ngen ciat ding. A iang hih biak kikhopnate pen biakpiak zia siam ding. Halleluiah. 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 A zang siam pah din Topan thupha hong pia hen. Efesa lian 6 a neu 14, 17. Tua ahih ciangin kawng gakgak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang unla, kithawi-a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Sik lukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak thu pen namsau hiamzat bangin na zang un. Halleluiah. Ei, seidei pau in ah Kha Siangtho galvan namkim ci ve tua pen maw. Kha galvan namkim. Kha Siangtho pen amah a taktak hi in ah, khat veivei ciangin ei Zomi pawl in ah thungen khat in hong pumzutna tawh tua teng i tungah hong kituamsa mawk hi ve. Hotkhiatna sik lukhu kong khusak hi, upna awmdal kong dalsak hi, thuman kong gak kong gaksak hi, kisakkholhna khedap kong bulhsak hi a cih teh American commando-te dan khat a Satan in i paina nang mu pah gomgom ding sa mawk hi ve. Deihtaka thungen khat in tua teng silh khin ahih cianga lukhu khawng kekha lecin gawl lok ngam lo zena pai ceuceu ta hi ve. Amah Kha Siangtho pen a thu hi loin a taktak ahih tak cianga hotkhiatna sik lukhu a cih pen khat in hong thuahsak ziau thei hi lo ahi ve. Jesu in nangmah hong hotkhiat nadingin a nuntakna buppi in ah nang tangin hong si ahih manin ah nang pen a mawhmai mi hi ci-in ah khat veivei na kikhop zawh loh, na thunget hat loh khawngte dawimangpa'n hell tung niteh, hell tung niteh, ahih kei leh kamsia niteh, kamsia niteh ci-a na sunglam pan hong hopih ciangin hong tua cih kei in, ka Topa in kei hong honkhia khin ta a, nak pianthak lua ing. Tua ahih ciangin kei pen hell khuk a tung kik thei ding hi nawn lo hi ing cih tua hotkhiatna dawimangpa in ah sik lukhu galkapte kikhuksak pen nidang lai-in thal tawh kikap cianga a lu a kap vang loh nading, Japan gal lai-in zong zang uh ahi ve sik lukhu thautang in ah a bulh loh nading. Dawimangpa hong ze-etnate i thuak zawh nangin hotkhiatna Pasian ta i hih lam phawk den kei ding cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Upna awmdal. Upna awmdal i cih pen nam nih in kizang hi. Nidang lai-in ah Roma galkapte in ah teipi in ah awm a khawhkhak loh nadingin ah tua awmdal kizang in ah siampite in zong zang hi. Siampite a tungah bang om hiam cih leh Israel mi nam sawm le nam nihte etsakna in suang manpha nam 12 hiah awm a kikoih in ah, bang dia tua awmdal kioksak hiam cih leh siampipa in ah Pasian bia dingin ah Pasian biakna siangtho munah a lut tak ciangin a kam tawh Israel nam 12 a lawh zawh loh hangin hih a awm a tengin Pasian mai-ah a din phei simin ah Israel nam 12 adingin Topa aw, biakna hong pia hing cih a kilat nadingin kikoihsak hi. Khami piangthak khat i cih pen in i minam bup itin vei in ah, leitung bup itin vei in, khamangthangte vei in ah, na lungsim sungah, na awm sungah khamangthang veina, minam veina a om det keina pen awmdal bulhna ahi hi. Khat in awmdal kong bulhsak hi ci-a hong zut tawh a kibulh thei dih lo in ah, pasal pawlkhat in numeite a tata bulhsak nuam mawk ahi ve. Ahi lam zut thangah kei zong om thei mawk in ah, kha nasepna cih pen a siangtho sinsen a nungta ding. Bangzah takin thangah ta lecin numeite ang peuhmah pasal in zawt ngei lo ding. A ang zawt ding hong suah leh a nunglam pan zawt ding. Amah thupha piak ding suak ahih ciang maw, ang lam lawng lo ding. A nungah zut ding, thupha pia ding. Omdan siam kul ahi ve. A awmdal bulh ding pen kin kei cih pen hoih kim lo ahi na. Kha Siangtho pen i minthansak ding thupi in i daisak khak ding dahhuai ahi ve. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Thuman kawnggak. Kawnggak pen galkapten zong zang, en zong zang, siampiten zong zang. A diakin siampite kawnggak in khiatna nei hi. Siampi puan pen thuap thum tak Pasian in hihsak in ah, thuap khatna, thuap nihna, thuap thumna, thum tak kisil hi in ah. Theituam sungten pen a pian sawt peuhmah bilbel hi, na upmawh sanga. Egypt pana Kanaan a kipai lai peka Pasian in theituam sungten bawlsak ahi ve. Siampi puan uniform ah maw. Tua pen theituam sungten kitengsak, bang hang hiam cih leh a puanpite pen tua i sia puan tualpite dana kibawl ahih cianga, tua siampi pan biakna pia dinga, hih meihal biakna tau a step tungah a kahtoh cianga, a pheituam sungten om kei in a puanpi huih in mut mawk leh a zahmawh teng kidawk leh pen amah si ding leh a mute zong si thei ahih tak cianga, tua a zumhuaite a kidawk loh nanga a kawngah kawnggak gaksak in ah pheituam sungten tengsak. Tua khit cianga a puan a kilemtoh gawp loh nanga, a tangzan nanga puan kawnggakpi tawh a kawng kigaksak in ah puan pen khemong ciang pha ding. Nungakte, kong gen ma-a na zat uh bel hong maisak ning in ah, khua sungah bel America gam hi mawk ahih ciang no zong pen ahi sengsang khawng tawh na vak uh leh phamawh kei, kimaisak ni. I Pasian biak nading design, designer Pasian kiang pana hong pai ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian biakna i zat ding puan in ah i liangko panin ah hih i khemong dong pha ding hi cih pen Pasian in van pana a piak ngiat design hi mawk ahih cianga, skirt khawng tawh pulpit ah kah lo ding. Upmawh sathang ah zawn diang kei in ah, phei khawng ngo hakhak kei cih pen a nuai-a tangvalte a kisiansuah nang uh ngaihsutsak ding maw. Amah Pasian kiang pana hong pai ahih manin mate, Pasian a phat ding peuhmah in ah pulpit tungah pen tun a khuahun i tai ciang nik teng tektek ding ci keng, nungakte zong mate, lawng pen zong ten thei, ahi hangin na si na sa a selsuk Pasian in Aaron tungah na puan tua tan pha ding hi a cih tan mah i phaksak ding kisam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua siampipa a tangzan theih nadingin ah kawnggak a kigaksak hi in, a tuailuai loh nading mate, thuman kawnggak. Tua ahih manin kamsang khat, thungen khat in thuman kawnggak kong gaksak hi a cih ciangin ah, tua kawnggak pen nang tungah dawimangpa'n a muhte thugak, thuman kawnggak nei ei ci dan a a mu dingin ngaihsun lo ding. Mi khat in nang kiang thuman kawnggak kong gaksak hi hong cih lian leh na nuntakna in thuman kisam hi ta hi ve. Na zuauphuahna khat om, na man lohna khat om, na hihkhialh khat om. Hih ta ahih mana kamsang khat sawl a Topa in ah nang kiangah thuman kong gak kong gaksak hi ci-a kamsangnu, kamsangpa in hong zawt kei pen, nang pen dawimangpa ngetna kong gak tom linlen dan ah hong mu dih loh zaw in nang i thanemna hong gen ahi ve. Thumanna na neih kul hi ci. Halleluiah. Sia Do Khup in zino khawng nei lenglang citciat se le pen thuman kong gak gak zo nawn lo ahih cianga Pasian nasem dia kifit nawn lo dih mawk ahi ve. Thuman kong gak i cih pen Pasian galkap dinga tangzang taka kifit a i om theih nangin minsiatna nei lo ding, paubanna nei lo ding, tua pen thuman kong gak kici in ah a thu a gak dih lo in a taktak ding Kha Siangtho in a gen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khedap bulh bangin lungdamna thu a gen dingin kithawi kholh. Halleluiah. Upate na thuzaksak ding khawng uh, siate na thugen ding khawng uh, pulpit na tun ma-in ah kithawi kholh a cihna ahi ve. Khat in khedap kong bulhsak hi, kithawi kholhna khedap ci-a hong bulhsak cianga tua na butpi tawh nang a pai gamgam dana kingaihsun lo ding. Kithawi kholhna pen lungdamna thu a gen dingin kithawi khol ding, gamtatna siangtho ding, na sermon ding nei ding. Pulpit tungta in ah a Lai Siangtho sim nading mun mu zo lo phenphen. Zana laidalno khat tawh ka ciapteh hi mah vo. Ahi lampang pian khat a mi vo peuh cici mawk lo ding a cihna ahi ve. Kisakhol sinsen ding, lungdamna thu a gen dingin. Pulpit na tun cianga thauvui hal a bang set lian dinga kithawi ding. Halleluiah. Praise and worship makaite zong, mi khat in la sa ding a cih phet a na kahto khin ding, na guitar-te uh na kuahkhol ding. A tuning zong na pai ma uh a taihsa na koih ding. La sa ding teng kisap lian cianga sai dingin sa pah ding. A nuai-a mipite kiansaksak, guitar khawng taihtawm, teng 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 khawng kisaksak lo ding. Ci mawk a, kisakkholhna khedap i cih pen a baihsa lian a om ding. Tua nu la sa ding hi ei a cih cianga a music pen sai-a sak pah lian ding. Thugen ding ang kisei khol kei le zong ka lasak hi, a khiatna tua hi in, ka deihna tua hi in ah, a tua cih mana kong sak hi in ah, a taktakin ah, a siam bel siam khol keng in ah, a thu mahmah na ngaihsak un la, a aw na ngai kei un, ci-a thu gen ta dih lo ding. Kisakkholhna khedap i cih pen la sa ding na hih leh a la sa suk pah lel ding. Na siam le na siam loh pen a ngaite in tel lo lel. Kisakkholhna khedap bulh dan ahi na, khat in hong thuahsak keite dawimangpa a lau hi lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Upna lum. Upna lum pen dawimangpa hong kap nading teng dalna ahi ve. Halleluiah. Khat veiveite hih dawimangpa in pen thaltang tuamtuam tawh hong kap ahi ve. Inn sungah natna khawng, zawnna khawng, innkuan kitotna khawng, mite panin ah mite hong simmawh hong bawlsiatna, zahkona, engbawlna khawng a tuamtuam tawh hong kap den kei mawk ahih cianga, ka Pasian kei tawh om den hi. Mi khempeuh in hong nusiat hang, ka Pasian in kei hong nusia lo, kei lamah Topa hong pang hi cih upna lum tawi kei kha leng bel kituk dengdang kei in, pau loh ding khat zong kipau kha in, kha mi a theihsa in, Kha Siangtho gensia hi teh, tuahsia bek ni teh khawng kici thei in ah, kihamsiat thei ahi ve. Hong langpang hong bawlsiate zong thupha na piak zawh nangin, kei mi hanga hih ciang tung hi lo, ka Pasian hang beka hih ciang tung ka hih ciangin cih upna lum tawh tua mi hong kapnate pen dal mengmeng ding. Mi hong phat manin la gina tuan kei ni teh, mi hong gensiat hangin la kiam tuan kei ni teh. Mi in hong nak gensiat semsem leh na Pasian mai na muh nak leh hong kinawhlap toh semsem ding. Tua ahih ciangin na tungah bangbang hong piang ta leh upna lum pen khahsuah ngei lo ding. Halleluiah. Ka hat pen laitaka hong it Pasian in, ka thanem pen laitakin zong hong it hi ci um ding. Halleluiah. Sumpi tam ka khiat pen laitaka hong it Pasian in, sawm a khat ka piak zawh nawn het loh tu laitakin zong kei hong it hi ci um phot ding. Halleluiah. Tua hi kei leh dawimangpa in sawm a khat zong khia zo nawn kei ci ei. Na kikhop loh zong ni tua zah pha ta ei. Zu na nek simsim zong a kuma pai ta ei. Nang pen a papai lam hi ta ci ei, hong ci den ahih cianga, bang dinmun, bang dinmun tung ta lecin, ka hih cih nipnep mah ka Pa in hong it ahih manin kei pen a ciah kik ding hi ing ci um ding. Halleluiah. Tapa taimang a sang kik ka Pa in kei hong sang ding hi. Ka Pa kiangah ka ciah mengmeng ding hi. A hoih penpen mah tawh ka Pa in hong zem ding hi cih upna lum tawh i kidal kei leh i nuntakna ah lungkiatna hong tam lua hi ve, leitung bel maw. Lungkiatna hong tam lua. Mi simmawhna khong a tam semsem cianga na upna lumzang ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia hen. Na kiangah ciat na hopih inla, ka upna lumkap vang zo kei ni teh na ci ciat un. Na kiangah te na hopih ciat un. A kitel nam le? Na ngai zo lai uh nam le? Na zui ding uh hia le? Halleluiah. A zui pah ding zong Topan thupha hong pia hen. Tun Kha Siangtho a zatna, a zatkhiat kikna maw, tun neihna ciang gen khin ta maw te, ngah khin a thuphate zong a letsongte ngah dimdiam tek, tun zang ding i mawk ahi ve. Halleluiah. Samuel masa a lian 11 a neu 6. Saul in hih thu a zak ciangin Kha Siangtho in khauhtakin amah hanthawn a, nakpitakin a sin a so hi. Bang dia a sin so hiam cihleh kumpi Nahas hong kuanto in ah Israel mite kiangah kido leng lah hong zo het lo lel ding na hih ciangun ah na zialam mittang tek uh khelkhia unla, tua hong tawi unla, tua tawh kilem ni, ci mawk ahih manin Israel mi khempeuh lungkhamin kap ziahziah. Tua laitakin ah Saul pen Pasian in ah a Kha Siangtho a lakkhiat ma a sathau nilhcil, Samuel in a neih a nilhcil Kha Siangtho tawh a kidim laitak hi in ah, tua ahih manin Saul kiangah tua thu hong tungin Saul in bang dia mite kap hiam, bangin mite lungkhamsak hiam cih dong hi. Khami i cih pen a mite a it ngiatte. Halleluiah. Kuama theih loh kalin Samuel in ah sathau a sim nilh khiankhian hi in, tanglai-a kumpi ding khawnga kamsang dia sathau kinilhnate pen a tamzaw mipi maisangin amau kamsangpa le a ngah ding pen nih bek a sim a tham hi in ah, gen pah nai ken khawng cin ki-im zaw hi ve. En bel olive thau i lei zawh nak le kikhawm khempeuh a bantakin i nilh nuam pahpah a hi in, tua kha sathau nilhna taktak pen a kicil bawl mahmah ahi ve. Thei taktak lecin zong nang tung pan vangliatna a pai khiakhia hi zaw ahi ve. Kamsangten amau a sih kuan ciangin ah a thakhek dingte uh sathau a nilh hi in ah, David, Saul le David sathau a nilh khitte Samuel si ahi ve. Ama nunga zingvai a na hawm ding mate, a mite a apna, letsen kanna ahi ve tua pen. Tua hi in ah, ei mite in bel baihsa mawkin sumbuk ah sathau khat lei in ah, sathau kong nuh hi ci den kei in, khatkhat bangin tawk nuh lua in i mai khawng ang kai kei cia kisil kik bang kul zezen. Khatkhat ten ah ni 7 ai cin na om in peuh cin, ken bel ka puanza nin luante cin kisil pahpah. Thuman le thuman loh khat thuah. Khatkhatte kinilhsak pak kei leng ciah ngei sawm lo ahih cianga hih mengmeng vet. A ciah khitte kisil. Sathau nilh cih khawng a manlang mengmeng dih lo. Amah a thupi lua hi ve. Kumpi dinga sathau a kinilh khit liante itna nei mawk ahi ve. Kha Siangtho sathau nilhna taktak tua hi ve. Sathau nilhna na tungah hong tun le itna nei ding. Na pawlpi, Topa ko pawlpi na cihte kap ding. Topa ko Zomite na cihte kap ding. Topa hih leitung in ah nang hong lehngat hi, khamangthang tam lua hi na cihte kap ding. Tua itna pen Pasian sathau nilhna ahi ve. Halleluiah. Saul pen sathau kinilh khin ta ciah aman itna nei mawkin a mipite a kap kei pen a lungkim lo. Bangin mite gimsak hiam? Kumpi Nahas in na mit uh khelkhia in ci mawk ai cia tua hi a cih ciangin pen heh lua. A bawngkapte go, a samal neu cicika at, at in ah Israel mi buppi tungah hawm. Kei tawh galdo ding kuan lo khempeuh a ganta tungah hih bangin kibawl ding hi cin innsuan a hawmsak. Lai Siangtho in, Kha Siangtho in Saul nakpitakin sinsosak a. Halleluiah. A hoih lam sinsona, a hoih lam thangpaihna, mipi adinga kipiaknopna. Tulsa khuazanga om Zomite pawlpi khat le khat kigen siasia, khangnote nangawn biakna piakhawm thei lo, tukhawm thei pha nawn lo. Kan saute tawh kibang ko khuang sun didik tan ahi ve ua. ko zong ka kikhen cil lai uh a, tun bel ko centenary bawl in mawhsut ngekngek in ah, ka mawhsutna teng uh Reverend Doctor Hau Suan in ah biakinn sungah hal tum in, tua vu pen kum 100 cin singlamteh phung a khesuk in singlamteh phuh nelh ta kaih ciang uh a hong gen ngam pan kai ve. Ko zong nidang a ka kikhen lai uh a pen kilem het lo kaih tak ciang uh a, a mi le a mi pen kiteng nuam lo bek hi lo, ko khua pen. I vok le vok, i ui le ui, ak le ak nangawn mawhsak lo ding, kahbia kha ding hi zezen. Pawlpi kahbia ding deih lo hi ta. Tulsa Zomite zong a vekpi in Zomi, a vekpi in Pasian ta hi napi in khat le khat ki-it thei lo, pastor teng nangawn mi vaitung thak khat om le ei pawl in i ngah mateng ci-a delh lunglung a a omte na muh cianga, aw, Khazih lim sun kei si hang ci-a Zomite kisiat nading a piangsakte khong na zak uh teh khangnote in, Topa aw, makai hoih hong pian ci-a na kah ngeungeu nate uh pen a hoih lam sinsona, Kha Siangtho in hong thangpaihsakna, pawlpi kikhenkhen, party ah zong kituak thei lo, i nette bang kua sim ngam ding hi lo. Tuate khempeuh na muh cianga, Pa aw, hih ko bang ci ding ci-a leitung mahmahte na lu tawh leisat a na kah keinate pen dawi hi lo, kha ni in hong lut hi lo, veiluatna tawh nang le nang bang kithat nuam. I gam khanlawh nangin ko Khitui Gospel Team in thu ka nget ciangun, Topa aw, Zogam a khanlawhna nong piak kei ding le hong sisak zaw in. Tua tamveipi thu ngen kai ve ua. Pasian in hong sisak loin khanlawhna hong pia zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in tua a minam a dingin a luang, a ganta, amah zong kipia ngam, a neihsa zong piak ngam nading Kha Siangtho in Saul sungah guan ahih man tom gen leng, galdo in ah zo a, mittang khelkhiat ding panin a mite honkhia hi. Halleluiah. Kha tawh kidimna, Kha Siangtho nasepna pen ei a ding bek hi loin mipi a ding hi zaw den hi. A telsiam pah dingin Topa'n thupha pia hen. Ahi hangin Gideon tungah Topa Kha hong tung hi. Amah in pengkul gingsak a, amah a zuite khempeuh, mi khempeuh kisamkhia hi. Gideon tungah zong Pasian Kha hong tung hi. Pasian Kha hong tun ciangin amah a meidawi mahmah, a pianthak ma-in khami lo lua kisa, galte kihta lua a, lo panga a bu khinkhian a meidawipa Gideon pen Israel mi khempeuh honkhia ding a kisam mawk ahi ve. Halleluiah. Tuailaite a zahkai penpen khawng pulpit ah thu a gen ziahziah ding Pasian hong sam thei hi mawk ahi ve. Gideon bang galhang lo lua, gal kihta lo panga a bu khinkhian khat pen Pasian va pai in, Topa Kha Siangtho in ah va hopih in ah, a vanglian a thahat mipa aw va ci mawk ahi ve. Halleluiah. Khat veivei a mai-a dianga het che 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 a ci teng a vanglian ding i sak leh a nunggual khawnga tu khinkhian nang zong na pawlpi bup nasep nangin Kha Siangtho in ah a thahat a vanglian mipa aw hong ci thei mawk ahi ve. A mailama teng bek hat hi lo ahi ve. Khua sunga omte kikheng in lo panga om khat va kisam mawk ahi ve. Halleluiah. Ama tungah Topa Kha hong tun ciangin a tungin a meidawi ahi hangin Topa Kha hong tun ciangin hangsan lo mahmah in a khuazangpi a, a nusiat uh, a thupha ngah nanga a biak uh Pasian, dawi pasian pen phuk ek mawkin haltum lel mawk ahi ve. A khuapihte bang nak heh luan a pa kiangah, na tapa pan i Pasian phuk hi, a va cih leh a pa ho a dawn siamsa in, ei hong phuk hi lo a, Pasian phuk ahih teh i Pasian a heh leh aman na thuk lel hen, ci bilbel. A pa na dawn nading theisa in, a meidawi mahmah pa tungah Kha hong tun ciangin ah hangsanna ngah in ah, Midian mite in Israel mite a thahgam nading panin ah gualzawhna ngah in ah, a Kha Siangtho tawh kidimna pen a mipite a ding mah hi. Halleluiah. A tawpna ah Samson tungah zong Topa Kha Siangtho hong tung a, thatang lam hatna pia hi. Tua Samson i hatna khempeuh zong Filistia-te in ah Israel-te a nopneh hun laitak ahih manin ah Israel a mipite a hut nadingin Samson tungah a tung Kha zong mipi a ding mah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai pawlpi a om khempeuh a neu a lian i talent kibang kim lo ding, a kamtuam paupau zong om ding, a lamlam zong om ding. Tua mah bangin a lam zo khol lo napi in sum pikhiat khawng a hat mahmah, sum le pai lamah Pasian in a zat nop zong om ding. Pawlkhat khat pen thuvaihawm siamna talent a pia hi ci-in ah khangnote le upate kitawngtawng khawng a lemtuah ding siamna zong Kha Siangtho thupha lakah hel mawk ahi ve. Sia le sia kilem lo khawng a khuituah thei, kamzat a siam, tuate zong Kha Siangtho thupha hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I talent pen kibang lo ciat ahih manin a vekin a manpha vive hi. Tua ahih manin ah i pawlpi ang tung khanlawhna pen zang siamin a metsak ngiat in Topa'n thupha hong pia hen.